Jén nyan jih. Tanyoe meunyoe na jok, meunyoe hana peue tajok? Na jok. Na péng 50 hai? 20. Lusa ilakée lom. Julo-julo saka kalau lôn tôb ayah 75. Awak nyoe main julo-julo, kamoe nyang hadeup duri banyoe. Lu ban saboh alam ah, tanyoe mah nyang hadeup. Kan ya, ji? Nyoe meujak tamong undangan ayah hai na péng 150. Lusa raya ilakée lom 50. Ha, padum uroe lé ilakée lom. 25 na péng hana. Watée tapeugah hana, ipatéh pakon nangka nyoe meunyoe na tajok. Tanya ji, meunyoe na jok, ma meunyoe hana peue tajok tangkurak. Tanya ji. Ata peujeulaih-jeulaih ju udeb, oh, mangat ji. Peujeulaih-jeulaih ji. Dan ibu-ibu lagée nyan cit. Teukeudi kamoe jok péng beulanja keu mak ngon ayah kamoe, bék awak nyoe tinju. Geuh nyan. Sabab pakon? Meunyoe awak nyoe tam kamoe jok péng keu mak ngon keu ayah kamoe, beulanja keu mak ngon keu ayah kamoe, itu sama artinya kalian memerintahkan kami untuk membohongi kalian. Yakin keu awak nyoe, ha? Teusayang-sayang kamoe bak awak nyoe, deungon nyoe, mak, ha? Buka keu, hana peue teukarat lé tau. Nah ya, nyoe adik-adik lôn tuan bandum, bék kriet tanyoe, bék kriet tanyoe ngon keuluwarga tanyoe, karena dinilai amal bagi geutanyoe. Meusyedara tanyoe jinoe nyang di Palestina, ibu bapak lôn tuan bandum. Ngon keususahan nyang Allah berikan, nyang Allah timpakan, musibah nyang Allah berikan bak syedara tanyoe, memang kadang oh di luar keumampuan tanyoe. Pakon han bak tanyoe, tanyoe hana mampu, awaknyan mampu. Namun walau demikian, tanyoe nyoe nyang bisa jinoe cuman berdoa. Bisa tajok sumbangan biôh-biôh sapo nyang na bak jalan. Nyang na bak jalan tu adik-adik, dari adik-adik tanyoe nyang ipeusapat péng untuk donasi keudéh Palestina. Itu saja. Doa untuk tajak muprang keudéh hana mungkin. Jangankan tanyoe tamong keudéh jalur Gaza mantong itôb. Nyoe baru-baru nyoe baru dibuka untuk bantuan. Tanyoe rasai, meunyoe teukeudi tajak muprang keudéh beudé hantom tamat, meutrok keudéh kon muprang tanyoe doh. Kon muprang, balek-balek aleuh hok maté. Na maté keunong beudé kon maté meungantok bak batée nyan. Jadi, makna jih udeb mah bék konyol cit jih. Tapi kalau seandai tanyoe memang, oh, teuga, ha, tanyoe memang kan pernah mak beudé, cara kokang beudé. Meunyoe lagée-lagée lôn nyoe paki kuntong meunyoe lôn jak keudéh. Nggih nyan. Oh, tapi peucit doa tanyoe keu syedara tanyoe nyang na idéh. Maka doa nyoe hana meusti bak acara-acara lagée nyoe, bang. Hana meusti beumeujamaah tameudoa keu syedara tanyoe idéh. Betapa banyak lidah bak tanyoe, tiep-tiep tanyoe na lidah geujok lé Allah Taala. Bak tanyoe na HP geujok lé Allah Taala. Tiep tanonton Palestina. Pup ta-scroll watée bak YouTube nyan. Deuh syedara tanyoe teungoh muprang. Ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Tarek lom. Na 15 minét, ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Sidroe tanyoe kadang na tameudoa meulée goe peuet goe. Hetong keu tanyoe nyang saboh Aceh meunyoe tatem peugét lagée nyoe. Setiap harinya ada orang berdoa. Untuk tapreh acara lagée nyoe pajan. Geuh nyan jih, pat takalon masalah Palestina, doa jih keu syedara tanyoe, doa jih keu syedara tanyoe, lakée rahmat untuk syedara tanyoe, lakée tulông. Allahumma ansurna wa li ikhwanina fi Palestin. Ya Allah Tuhanku, neubantu kamoe, bantu syedara kamoe nyang na di Palestin. Lakée nyan jih meulakée bak Allah Taala. Meunyoe takalon lam video deh, ilôn hana trok até lôn kalon. Aneuk miet nyang diteubiet tuleueng gaki patah, tapi mantong udeb. Bék aneuk miet tanyoe tuha rasa han ék tateun. Dubnoe Zionis daripada Israel diinanya pada penduduk Gaza di Palestina di sana. Maka inyoe tanyoe mantong bisa takim malam nyoe adek. Bapak lôn tuan ban bandum. Maka oleh karena demikian, Allah sayang keu tanyoe, namun Allah lebih sayang juga kepada mereka. Sama Allah sayang seubeutôi jih. Cuman tanyoe jinoe nyang mantong sehat geujok lé Allah Taala, mantong na raseuki biôk, dak jeuet, dak jeuet tainfakkan biôk seudeukah tanyoe. Meunyoe na syedara-syedara tanyoe jinoe kon na bak jalan-jalan dong adik-adik tanyoe, dak jeuet bék tapupre, ya. Meunyoe tanyoe mé moto beuna keu péng seudeukah inan. Oh, dah hana péng lôn teungku, yum 2 ribée. Na biôk teungku, yue 5 rubée. Na biôk teuk teungku 10 rubée. Na biôk-biôk teuk teungku 20 rubée. Na biôk teuk teungku 50 rubée. Na biôk teuk teungku bati nyan barô teuk 100 rubée. Na 1 juta paki teungku, awaknyan na ipeugét buku rekening. Rot nyan ju lagée nyan jih. Teuk donasi. Oh, lôn takot lôn teungku, takot lôn lôn jok bak awak hana trok teungku, hana trok, takot lôn ibagi di awak, na jok lam kotak ai bagi. Nyang kon urusan tanyoe, bang, kon urusan tanyoe. Apabila kita membantu Palestin, walaupun bantuan itu tak mereka sampaikan ke sana, yang pahala tercatat bahwa kita pernah membantu mereka. Setidaknya na peue tapeugah di hadapan Allah singoh. Kon nyoe ujong nyoe. Ketika itanyong lé malaikat, geutanyong lé malaikat, ketika awak nyoe kalon syedara kah teutindah nyan di Palestina, apa ada usahamu? Ya Allah, malaikat Allah, na kujok beumangan nyan. Hana trok. Ilôn hana kuteupeue, hana trok, ya Allah, kuwak intat, na mungkin 20 rubée, engkau jak intat na padit. Engkau na awak jok, awak nyan, hana trok, na peue dah, pokok ilôn na lôn bantu, kamoe meudoa ramé-ramé nyan meuseujid. Kemudian lé nyan, nyan na kunut nazilah lôn kamoe, na kamoe, ya Allah, ya Rasulullah, ya malaikat. Na peue tajaweueb paih lagée, walaupun kadang hana trok ata tanyoe, hana mungkin trok kadang. Tapi tanyoe husnudzan bak syedara tanyoe nyang cok nyan, nyang teun-teun nyan. Nyoe nyang brok sangka bunoe, nyoe pinah ilée. Husnudzan, cit trok keudeh, walaupun hana trok kadang dipeuteun lé awak laén di luar sana, yang namun kita sudah pernah berniat dan memberikan untuk membantu saudara kita. Ingat tanyoe cerita burung tulo, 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 bée toh keu tulo. Catu na keu bée nyoe. Watée Nabi Ibrahim geupeunanya, geutot, jitot oleh Raja Namrud ketika itu. Apinya besar, burung pipit ketika itu tulo. Si watée jak cok ya, siram jak lé bak krueng cok lé, siram lé cok lé, siram lé, iludah-ludah doh inan. Nyang keudup iludah jih ha. Cicém laén tukang peukem, oh, nyang peugah karat dah. Tutong kah deuk. Adak ka pakat kawan-kawan kah ban bandum tu siram apui hana lôn, hana peugah karat, hana peue paksa. Peue dijaweueb lé pipit ketika itu, "Saya tahu api ini tak akan padam. Lôn peubuet lagée nyoe, wahai syedara lôn para cicém, agar na peue lôn jaweueb singoh di hadapan Allah ketika Allah tanyong bak ulôn." Watée Nabi ditot dikeukah, na ka usaha? Tidak jih, na lôn usaha, na lôn usaha, na lôn jok siram, ya Allah, catok-catok lôn rak tutong, ya Allah, pian na lôn, lôn apui. Lagée nyoe keu tanyoe, lagée nyoe keu tanyoe. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe sigohlom tatôb, nyoe hana peue teukarat lé, ka poh 12 hana peue teukarat lé. Jadi lhée boh peuet boh teuh, oh, lakée keu tulông bak syedara-syedara tanyoe, gurée-gurée tanyoe nyang na inoe. Ha, nyoe. Jadi nyoe takirém Al-Fatihah tanyoe sigoe-goe sapo untuk syedara tanyoe nyang di Palestina. Tak tahu kita dari lidah yang mana nanti yang Allah terima Fatihah kita, Ummul Al-Quran itu yang kita baca, agar saudara kita di Palestina sabar, kemudian nyang ka hana lé dak jeuet tameulakée bak Allah, beugeupeutaho ngon Rasulullah, yaitu sebagai pejuang syahid, kemudian nyang mantong udeb, nyang mantong sakét-sakét, beugeubi lapang, beugeubi puléh lé Allah Taala, dan beugeubi lé Allah Taala dak jeuet Palestina itu beumerdeka seperti dulunya. على هذه النية شيء لله لهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Ibu bapak, 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap bak lôn marit tupéh até nyoe, ulôn lakée meu'ah bri tan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biôk nyan tawoe jeuet na peutakarat lé ka poh 12 ka. Teulat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا ولإخواننا في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Taseulaweuet sama-sama keu Rasulullah lé ibu bapak. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وأمة الإسلام. صلى الله على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.